Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Bonjour à tous, bienvenue sur Kanal Austral et bienvenue sur Piment TV. Zot la vi le nouveau générique de Plaisir Créole, l'émission de cuisine, hein. Lé gayar, hein, in bonpé marmit ki sèr d'objectif pour la caméra, hein. Il fallait trouver ça, hein. Eh ben, ça, c'est une idée de François Auré. Et puis, tout le générique est fait par Michel Coindin, l'infographiste chez nous, chez Case Créole, chez Kanal Austral. Alors, parlant de Case Créole, aujourd'hui, nous avons une émission avec des employés de chez moi, des employés de chez Case Créole Construction, puisque, ben, écoute, nou fé in ti repa pour tout le monde. Donc, on aura quelques personnes qui seront là. Et puis, aujourd'hui, c'est l'occasion aussi de tuer un cabri, parce que Daniel la di amoin là-haut ke bann kabri la fine in pé vié, si i lès azot konmsa la, i gingn pi manz azot parske la viann sera tro dir, hein. Mi di, OK, Daniel, pas de problème. Ben, aujourd'hui, nou tié in kabri. Et puis après, na dé troi poul dan la kour, i kour partou la, nou va tié azot osi aujourd'hui. On fait un petit repas avec des employés de Kanal Austral, non, de Case Créole Construction. Mais sé banna mèm ki kuizine, parske chez Case Créole Construction, eh ben, pour moins de 50 000 euros, ou na déjà in kaz an béton, mais ou na osi kuizinié laba. Ou na kuizinié, i fé kabri masalé, i fé sivé kok, hein. Eh ben, tout sa lé là-haut, mi sa mont in ti kou azot, banna fine arivé, é i paré i atann amoin pou tié le kabri. Nou mont tout de suite, lé bon ? OK, alé, lé parti. Et en plus, la pluie tombe aujourd'hui. Et il a bien choisi son jour, la pluie là aujourd'hui pour tomber, hein. Ben, na fé avèk, hein, de toute façon, avec pluie ou sans pluie, de toute façon, il faut manger, hein. Donc, aujourd'hui, c'est massalé cabri, civet coq, avec un peu d'affaires encore, mais je connais pas encore c'est quoi, mais en tout cas, il doit être un plat typiquement malbar, ça, aujourd'hui, hein, fabriqué, réalisé, conçu, tout par Case Créole Construction. Ouais, les employés de Case Créole Construction, i fé la kuizine osi. Lé bon. Mé sa, voilà, sa tout de suite. Ah, na létshi ankor la. Atann, mi mont azot. Isi, Bassin Labou, létshi kas dan bor shemin. Eh, kosa sa fé, sé in pon ? Néna in ti pé la rivièr. Néna in pé la rivièr. Ouais, la soi bien tonbé, sé parèy, la gonf in ti pé, sa gard in ti pé. Ah bon ? Non, pou fine in ti pasrèl la, in ti vidéo. Mé ou plonbié shé Case Créole ou kosa ou fé si in pon ? La, nou vizit in ti pé. Ah. É an mèm tan, nou donn in ti kou d'min pou le repa fin d'ané. Ah. Donk, sa tié kabri la, non ? Ou koné kèl kabri sa tié dan le fon laba la ? Chef cuistot la, domin. La, mi koné pa, mi voi, non, non. Le chef cuistot la, ankor laba. Hein, bon, ben, chef cuistot aujourd'hui. Hein, bon, ben, chef d'atelier aussi. Hein ? Oui. Ben, oui, sa, ah, ousa ou fé, ou ? Ah, nou, mason. Mason ? Oui. Hein, sa gard la rivièr ? Oui, la rivièr, gard koman i lé. Hein. I koul bien, la rivièr. De tout fason, sa, la rivièr i koul toultan, sa, hein. Ben la, mi fine paré pou komansé, moin, la. Ah. Ben. Eh, mé ou fine komansé pa atann amoin, parske néna la dsou. La dsou, néna volay, ben, la, Daniel la fine prépar sa. É ma té an rotar, zot la tié le volay déza anba. Ben oui, mé kosa ou vé fé ? Ah. Ben. Daniel, tié volay. Ben. Daniel, la, ou tié volay zordi ? Ben oui, la, sink poul. Sink poul ? Ah, sink poul. Poul oubien kok, sa ? Poul. Poul, sa, alor. Ben. Hein, é la, apré, sa, tié le kabri, alor. Ouais. É pou tié le kabri, zot i atann amoin. Hein, la, atann aou. Sa ki nou va fé, hein. Li amiz in pé, donk toi, ti volay toujour, hein ? Parske nou néna dé troi moun i vien manzé zordi la, hein ? Ah oui, néna dé troi la. Tout bann moun, tout bann travayèr. Tout travayèr. Tout travayèr. Bin. Hein. Ah, ou shèf d'atelié, ou ? Bin, moin shèf d'atelié, oui. Ah, ou komann banna laba, non ? Bin, moin komann azot in pé la. Zordi, la, ou la komann azot ankor, hein ? Zordi, mi komann azot. Zordi, mi di azot in kou manzé. Hein. Bin, moin, zot lé pa an kolèr avèk moin, kom mi komann azot. Ah, mé bon, alor, ok. La, ou sa tié kabri la, alor ? La, mi sa tié kabri la. É koman sa fé kabri la apré ? Bin, mi sa fé masalé. In masalé ? Bin. Hein. Rienk masalé kabri ? Masalé kabri, avèk masalé poi sitrouy, in salad konkonm, in sos piman. Ah. Bin. É lo volay, kosa ou fé avèk ? Lo volay, nou fé kari masalé mèm. Masalé mèm ? Bin oui, parske néna in pé i manz pa kabri. Ah, é mé nou oblizé fé masalé pou zot. Bin, mi koné pa, moin, aou d'voir. Ah, moin, ouais, mé sa pa grosi. Bin, aou patron. In masalé kabri, épi in sivé, in sivé kok. Sivé kok, alor ? In sivé, oui. Enfin, lo kok, sé pa kok, poulé, poulé, oui. Hein ? Bin, lé bon, alor. Nou la fé in sivé. Hein, fé tout an sivé oubien in ti pé an sivé, in ti pé an masalé ? Fé tout an sivé. Tout an sivé ? Nou la fé tout an sivé. Lé bon, alor. Ok. Mé de vin, mi koné pa si néna. Ah bin, fo gardé. Mé néna, mé bon vin. Ah bin, lé méyèr ankor. Ou kroi, bin, i gaspiy mon vin, apré. Ah bin, ah, ou kapab ashté, ou kas pa la tèt. Ah, ouais, ah, sa i aranz, ouais. Mé bon, alor, donk, kom di banna, li di partou. Hein, donk, sivé poul épi kabri masalé. Kabri masalé. Hein, é kabri la, kosa ou fé, ou pran la trip tout nétoiyé, oubien i trap la trip, i zèt la ? Mé Daniel la di amoin nétoy la trip. Daniel nétoy la trip ? Bin. Daniel, la, ousa nétoy la trip zordi ? Lo tan banna i bat lo kabri la, moin nétoy la trip, moin. Ou nétoy la trip ? Ouais. Ah, é ou tié in kabri tousèl ? Bin oui, la oui. Hein, ou tousèl ou tié lo kabri ? Oui. Pa bezoin moun pou donn aou la min, non, pa bezoin. Hein, zordi kisa i tié lo kabri la, ouais. Bobèch, aou tié lo kabri alor zordi ? Bin oui. Bobèch tié lo kabri. Hein, aou tié kabri, ou gingn tié kabri tousèl, oubien fo demoun pou amar pou ou ? Bin, si na pa pèrsone, bin, mi tié moin tousèl. Ou pa tié tousèl ? Oui. Hein. Mé kan, si na demoun, li donn anou la min, sa pli vit. Hein. Lé méyèr. Lé bon, alor. Bin. Ok. Bon, bin, nou sa gard dan lo park, alor, hein ? Bin, nou sa gard in ti kou. Hein. Daniel fine alim do fé dopi gran matin. Hein ? Épi, bin, in plonbié, sa tié kabri osi. Ah, osi donn in koudmin pou tié kabri. Ah, moin, mi donn in koudmin. Hein, donn in koudmin. Banna i amenn mon sab, mé banna i trouv pa. Ah, lé bon, alor. Bon, la fine shoizi lékèl sa tié ? Ou koné pa ankor ? Néna amaré, osi. Alé la, alor. Ah, fine amar ali, alor. Ah, lo pov. In bèl zafèr, sa. Hein. Daniel, sa, aou la lèv sa ? Bin, la té dopi tan pti. Dopi tan pti, ou la lèv ali ? Ouais. Hein. Lé né isi mèm. É konbien d'tan li néna, apépré, kabri la ? Sa i doi avoir 3 an, sa. Ah, 3 an kan mèm, hein ? Ah, é li fine fé dé troi pti, li ? Li la fé dé porté. Dé porté ? Ouais. É normalman, in kabri, i fo tié ali apré konbien d'porté ? Ouais, kabri, kan li fé, par égzanp, la, konm la, la, li fé dé porté, apré ou la fé balans, ou tir ali, ou rézèrv dot zafèr, dot jenn shèv. Ah, parske dé porté, lé bon. Bin. Hein ? Ah, bin bon. É ladan, konbien kilo la viann néna apépré dan ? Kabri lo filé, sa, pa in kabri gro pons, hein. Ah. Konbien ou di, hein ? Gingn 30 kilo ? Bah oui. Gingn 30 kilo, alor ? Oui. Ah oui. Mé 30 kilo, gingn manzé pou tout lo moun, non ? Ah oui. Hein. Alon, alor, Bobèch. Hein ? Kui kouto. Alé, la, li la. Ou fine pas lo kouto ? Oui, lé bon, hein. Lé bon, hein ? Ah, la, lé paré, la. Lé paré ? Hein. Ah non, non. É, ou tié ali dovan lézot konmsa oubien ou sa dan in koin ? Parske si tout lo moun i voi apré, anfin, tout lézot kabri i voi. É, alé, zot laba, gard pa. Pa bezoin gardé. Zot sra shoké apré. Moin, sé in la travay zanimo la. Hein. In moun la travay zanimo, i gingn pa alé loin ke sa, li. Hein. Bin, tout i kour dèrièr. Ah, isi, i gingn pa vol zanimo, alor ? Non, bin, la, tout gro shoval, tout i kour dèrièr. Poukoi ? Bon. Alé, anvoyé. Hein ? Sé in kouto danzéré. In poi, li. Ankor in ti poin, non ? Alé, bon, lé bon, lé bon. Hein ? Lé bon, la. Sinon, Mada, koman i lé ? Ba, lé la. Vien ou ? Ba, si ou lé la ou, in ? In ? Ba, nou atann tié kabri. Ah, mé ariv, moin. Ou ariv ? Ba, ou gingn tié bèf, ou gingn pa tié kabri, ou ? Bin, mé kabri osi, mi gingn tiré. Kabri osi, gingn tiré ? Bin alor, ou ka moin dan Jean-Claude. Ah. Ah, mi gingn tiré, moin. Ah bon, alor ? Bin. Ou pé parti Mayotte, alor ? Bin non, mi kal isi, moin. Ou kal isi, alor ? Bin, zordi, mi sé kal isi pou repoz in pé. Tanzantan, voyazé, voyazé, tout fatigé. Ah, la, ékout, on diré toultan la, bin, la, zordi, mi sa repoz in pé, Jean-Claude. Repoz in pé. Bin. Lé bon, alor. Ok. Damien, koman i lé ? Sa va, Jean-Claude, é toi ? Sa va ? Sa va, sa va. Ouais, ni koup in pé kabri ? Toush pa la viann. Ah, ou toush pa, toush pa la viann. Bin. Mariaz an fé ? Bin. Kan mariaz an fé, la ? Le 2 janvié. Ah, dakor, alor. Lé bon, alor. Lé bon, alor. Mé rès loin, alor. Ah, lé pa défandu, lé a koté. Ah, pa défandu, alor ? Non, pa défandu. Koman i lé, garson ? Bien ? Sé la tèt, sa, alor. Ah, mi yèm la tèt, moin. In ? Ou yèm la tèt, ou ? Ah, mi yèm la tèt, moin. In, é koman ou manz la tèt, ou, dabitid ? Eh bin, sé nétoiyé, sa, Jean-Claude. Ou gingn nétoy sa ? Bin, sé gingn la fors. Sé gingn la fors ? Ba oui. Ah bon ? Fé griyé, tousala. Koman ou fé sa ? Nétoiyé. Kan ou fini nétoiyé la, lé gingn manzé la. Sé in moun koum ou, la, lé bon pou moin. Konmkoi i gingn la fors pou travay, tanzantan. Ah, i gingn la fors pou travay. Bin, la, koméla, la, marmay, koméla, i gingn pa nétoiyé konmsa mèm. Ah. Non, marmay, koméla, la, salad, frit, tousala. Zafèr konmsa, mi mèm, moin. Ah, ou yèm sa, ou ? Ah, mi yèm, Jean-Claude, mi yèm. Ah, é la, kan ou fini nétoiyé, koman ou fé kui ali ? Ay, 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 fé griyé tout. Fé griyé ? Ah oui, fé griyé tout. Fé griyé la tèt kabri ? Tout. Ah, sé ou donk ? Ah, mi di aou, ou kroi amoin de Jean-Claude ? Ah. Ou kroi ke mi manz salad, kui ? Ah, moin pa salad, ou ? Ah, mi manz maniok, moin. Ah. Maniok, banane, tout, tout. Ah oui, ou kroi ke mi manz salad, kui ? Ah, non. Pa frit salad, ou ? Non, é pa sa, sa sé marmay zélèv, i manz konmsa. Ah. Bin, amoin, non. Ah. Bin, zafèr di, mi manz, la. Ah. Mi manz kabri, mi manz bèf, mi manz maniok, banane, tousala. Eh, ou manz pa. Ah. Koshon, ou manz pa. Ah, si, si, mi manz, hein. Ah ? Mi manz. Ah, ou manz pa koshon, in mizilman. Ah, moin, in mizilman, i manz pa koshon. Ba alor. Non. Ah, omoin la sans. Mi manz pa. Mi manz pa koshon, Jean-Claude. Ou manz pa koshon, alor ? Ah non, mi manz pa ditou. Bon, sa va, bon, bin, ouais. Ouais, ok. Hein ? Bon, bin, mi komans touzour par la pat kan i plis la kabri. Ouais. Touzour par la pat. Bin oui. Ah, gard la, mon gars, koman sa va, sa vit, la. Sé moun i koné zafèr, koné. Nou lé abitié. Kafé ? Ah, létshi la bèl, bèl, hein ? Promié foi la vi bèl, bèl létshi konmsa. Oui, bèl létshi ? Ah, bèl. Ouais, bin, lo pié lé bo, pé isi, rogard la kantité néna laba. Ouais. Ba, koméla, sé promié foi mi la vi bèl, bèl létshi konmsa, té. Ouais. Ah, létshi kosto isi. Ah, mi sa manzé in kou, moin. Mi sa gout in kou, moin. Ah, la ou la shanzé, kosa sa fé la ? Ah, mé sa, kabri. Mé sa, out t-shirt la, la, i sort de la boush bèf, sa, non ? Ba, gard koman lé. Sa travay in pé, la trip, tousala, fo nétoiyé, tousala. Ah, ou sa nétoy la trip ? Ah oui, sa lé bon pou manzé. Ah bon ? Ah, balé. La tèt osi ? Bin, la tèt osi. Sé balé, zèt, hein ? Ah, moin, non. Ah, ou zèt pa rien, ou ? Non, mi zèt pa rien, mi nétoy, mi fé in ti griyad ankor. Griyad osi ? Ah, griyad, non. Non. Ah. La trip, non. La trip, non. Non. La tèt. La tèt sèlman. Ah, la pat bèf, moin, la osi, moin, anba. Ah, té, madam, madam, madam. Kosa i ariv ali ? Li di amoin konmsa, la pat bèf, li gingn fé kui an kari. Ah. Mi di, bin, la pat kabri, li gingn pa fé kui. Li di amoin, non, i fé pa. Li yèm la tèt, li yèm la trip, mé la pat, non. La pat, non. Ah bon, alor, madam, kosa i ariv alor ? La pat, li yèm pa ? Ba, la pat tro pti, li gingn pa fé. Tro pti ? Ah bon. Apré, si la vien isi. Mon frèr, mi fé griyé, koman mi gingn manzé la. Eh. Bin, la pat, bin, la pat bèf la, oui, mi kontan. Bin, gard koman lé, mi, koman fo mi fé, Daniel. Bon, atann. Hein. La pat la, ou nétoy ali. Apré la, ou mèt ali pandir koté dofé. Oui. Apré, ou mèt lo grin o fé, mèt poi. Oui. Apré, mèt ali ladan poi, koup ali par morso. Morso, morso. Bin, apré, li gonf, bin. Dé imaz, mé pou lontan, koné. Lé bon, sa, ou va y alé. Non, sa pran pa lontan, lé pli méyèr. Voilà. Alé. Daniel, yèr, ou di amoin avèk lo gra la, ou di amoin konmsa, i pran lo gra, mèt de sèl, poiv, apré mèt, i griy. Non, i mèt, na moun i fann in ti pé de sèl dési, apré i fé griyé, i manz. Fé griyé la grès la ? Ouais, la grès. Ah bon, i fé sa ? Ouais. É na moun, hein. Bann konm, apré, bann, boir in afèr avèk dési. Ouais, bann konm la i fé kui. Konm la i fé kui. Ouais. In kabri té gra, sa. Mé isi, bann kabri la i fé pa mizèr azot. Donk sé pou sa na la grès isi. Fé la grès, ou ashté, non, non, até. Di, oh, gard la grès konmsa. Sé la grès mèm, sa ? Ah oui. Sé la grès mèm. Lé bien gra, hein. Lo fièl. Sé lo fièl su lo foi. Ali lé pa bon si la koup ali. Lé amèr, oui. Apré, lé amèr. Épi li gat la viann. É sa, ou fé avèk, ou zèt loin ? Ou zèt loin. Ou zèt dan la rivièr ? Ah, dan bann zanimo. Ah bon ? Ouais. Zèt pa dan la rivièr. Ah, ou va polié la rivièr apré. Talèr la rivièr i vien amèr. Parèy, la mori dan la mèr, la mori dan la mèr, la mori i rann salé. É la, ah, ou nétoy in pé, alor ou anlèv in ti pé la po dési. Sé bon. Ah, ouais, ouais. In ti poil dési. Pa tro salé. Pa tro salé. Ouais, sé bon. Alé, anvoy. Apré, ou vien trapé ankor avan, la, hein. Voilà, mon ami. Bin, la, i gingn pa poté, la. Mé alor ? Sé zafèr la, mi mont la pir, tousa la, mi zafèr i gingn pa poté, la. Ah, la pir, ou gingn poté, sa, ou gingn pa poté. Ah, i gingn pa poté, ah ouais, sho dovan ou. Lo gozié i anlèv, mé, bin, oui, mé sé la, lès amwin pou moin. Ah ouais. Ou manz sa ? Koi, ou manz poumon ? Mé la, mi manz, moin. Ah, ou manz poumon ? Bah oui, la, sé la mèm. Kosa ou fé poumon ? Ah, fé la soup, tout. Fé la soup ? Ah bon ? Gro morso, hein ? Ah oui, sa lé bon. Avèk in ti régar ankor. Sa lé bon. Alé, mi manz konmsa. Hein. Pou gingn la fors. Donk, koman sé pou lé vin sa, alor ? Hein ? Fo lav in pé avan. Ah, bin oui. Hein ? É, bin, sa mi mèt la. Mèt dedan. Apré, fé masalé, fo koup ali an ti morso, la. Ah, fo koup ali bien fin, bin. Bien fin ? Bien fin, bin. Ouais. Omoin, li kui vit osi. Parske la, nou tonm in ti pé an retar, pandan 10 èr, la. Ouais. É sa, sé in viann, sa pa tro dir, sa. Pa tro dir, sa, konm li lé in ti pé azé, li la di, li néna 3 an, mé sa, shèv, shèv, li lé pa tro dir, li. Bokou pli dir. Bokou pli dir. Anèl, sa nétoy la trip ? Ah. I pran lo tan pou nétoy sa, non ? Koman ? Pran lo tan pou nétoy sa, non ? Non, sa va vit. Sa va vit ? Ah, kan moun i koné, kan moun i koné pa, i nétoy pa. Ah bon ? Sé pou sa i di bat kabri ? Bin. Parske i fo bat in parti morso konmsa. Bin. Ouais. Bat ali konmsa, moin, pou koupé, pa in problèm, moin. Hein ? Ouais, koman i lé, hein ? É apré, pran kouto, i koup ali apré. Apré, pran kouto, koup an ti bout. Mé fo la. Ah, ah. Largé, largé, largé. Hein ? Koi ? La, mi sa fé poi, moin, la. Sa va, mi transh vit sa, moin gingn lo marmit isi. Hein ? É sa, sé out marmit, sa ? Bin. Out marmit lé noir, sa. Bin, sa, mon marmit, sa. Bin, mé ou nétoy pa out marmit, non. Ah, bin la, lé noir, i sort si fé, épi nétoyé, kan i nétoy pa. Ah bon, alor, hein, ou mèt savon dsi ? Bin. Ah bon ? Hein. Sé bien gro marmit, sa. Ah, ou néna gro marmit. Kan ou na pré, la mézon, néna, sa trap souvan. Ah, bin, la isi osi. Ah, ou néna ? Bin, néna. Ah, moin néna gro marmit tout konmsa. Ah. Kan ou na pré, di amoin, sa trap a la mézon, néna. Ah bon, alor. Ah, bin, ou ti marmit pou mèt in bèf dedan, ou non ? Bin oui. Hein, fé kui in bèf dan in marmit. Bin. Bin, amoin, ma laba fé kui in kabri dan in marmit. Bin, bèf osi, mi fé. Hein. Kat pèrsone pou lav in marmit. Kat pèrsone pou lav in marmit ? Ah oui. Hein. Parske nou, sa fé revnir out bann zépis, apré ou rousi. Bin. Hein, é ou mèt masalé osi dan lo foi la ? Ah oui. Masalé, apré sitrouy. Sitrouy osi ? Bin. Ah, lé bon. La, mi mèt lé zoignon. In ti pé zoignon. Fé revnir dousman. Zoignon lé roz ? Ah, la, mi mèt zoignon lé roz. La, mi larg mon lay. Rienk de lay, hein ? Rienk de lay. In ti pé lay, non ? Ah oui, mé in bon ti pé poi, moin. Ah bon ? 2 kilo poi. 2 kilo poi. 2 kilo poi ? Ouais. La, mi larg in ti pé silon. Hein, dan tout pla malbar, fo in pé sitron, hein. Ouais. In ti poigné. La, mi sa oblizé mèt in ti pé la sos poi vit fé, parske mon marmit la brilé. Hein ? Inn, dé, troi, kat. Koman sa lé, hein ? Sink. Sa pran rienk in kuiyèr konmsa. Ah. Ah, donk ou fé revnir out machin avan, la, ou kui dabor out sitrouy. Oui. Hein ? Apré, ou rajout lo poi apré, hein ? Voilà. Ou pé fé osi in masalé sitrouy solman, non ? Ah, i fé, bin. Voilà. É la, ou tourn ali bien pou lès kui. La, oui. Tourn ali bien. Sa bat lo kok. Sa bat lo kok. Lo poul, hein, la pa kok, sa, hein. La poul, bin. La poul. Bin. Poul la kour. Poul la kour, sa. Sa fine bien avansé, alor. Donk, lavé sink, dé i fé masalé, é troi i fé sivé, hein. Troi i fé sivé. Mé bon. É ou koup bien, hein ? Ah oui. Sa lé ou mèm, sa. Kout 1 éro, sa, hein ? Sa kout 1 éro, sa ? Ouais, néna omoin 2 zan, i ropas mèm lo kouto, i koup mèm. Sa, momon donn amoin sa. Ah. Bin, a shak foi, momon sa va, i ashèt bann ti kouto 1 éro, i donn amoin. Bin. Ah, ou na lo stil pou koup sa, ouais. Ah oui. Sa va vit, hein. An konbien d'tan ou koup, ou bat in poul konmsa ? Moin de 5 minit, la fini. Ah oui. Moin de 5 minit. Moin de 5 minit, oui. Touzour koup mèm, non ? Non. Fine abitié. Ah. In instan koup in bèf ? Ah oui. Ah. Fine abitié déza. Fine abitié. Bin. Hein. Eh, ah, osi, ou gingn fé in bonpé zafèr, ou ? Ou gingn mont pié koko, non ? Ah, ah, lé méyèr. Ah, in moun la bezoin kas koko, lé pa la, ou ? Bin, apèl amoin, atann azot, oh. Hein ? Bin, apèl amoin, mi sa koupé, moin. Apèl amoin, mi atann azot. Bin. Ah. Litchi osi. Hein. Bin, litchi, koko. Tout zafèr. Tout zafèr, mi gingn monté, ouais. Ou gingn mont pié d'boi, ouais. Bin. Bin. Tout zafèr boi, dopi mi tro pti, mi labitié pou monté. Hein. É, ah, ou vien de Komor, Mayotte, hein ? Bin, amoin lé Komor. De Komor ? Konmkoi, bin, mi Komor déza, métis. Papa lé de Komor. Papa lé Komor, momon lé Maoré, bin, tout, lé dé koté sa, moin. Lé dé koté ? Bin. É La Rényon, lé ousa, alor ? Ah, La Rényon, méyèr. Moin, partou, mi koné déza. Hein. Mé 15 an isi. 15 an La Rényon, la ? Bin, 15 an isi, bin, mi koné koman la. Hein. Partou La Rényon, mi koné. Hein. Bann koz rényoné, bann lé gars, i koné amoin déza. Bann lé gars ? Ah oui. Hein. Bin, tout le moun i koné amoin. Hein. Oui. Bin, i koné, waouh, parske kan nou sa fé reportaz Mayotte, ou vien avèk moin. Sé pou sa ke tout le moun i koné aou. Tout le moun i koné amoin. Tout le moun i di amoin, té, ah, sé bon, té, la fé Mayotte, sa bien fé. Ah. Bin, moun i koné Kanbi, tout le moun i di amoin. Ah. Sa bien fé, ou la fé. La di amoin, mi la fé. Ah. Bin. Lé bon, alor. Bin, bon, la, tout la fine koupé, la, hein ? Bin, ou rogard koman lé fini. É sa, sé koi sa ? Sa, sé lo ti kari, sa, non ? Lo ti kari, la. Hein, sé in ti kari koré, hein ? In ti kari, in ti kari, pi a koté. In ti kari la koré a koté. Voilà. Lé bon. Solman pa pou la dévidé. Ouais. Apré, va vidé. La ou sa fé lo masalé, la, lo sivé ? Mé sa fé lo sivé. Lo sivé ? Oui. Hein. Ou mèt in ti pé d'luil, hein ? Oui. Donk ou mèt pa tro parske lo poul osi lé in pé gra. In ti pé gra, ouais. Mé sa, Daniel, sa, Daniel, li nouri tèlman bien bann poul la isi ke tout lé gra. Hein ? Sa mayi, sa, mayi an grin, hein. Ah, tout lé mayi an grin, alor ? Mayi an grin. Hein. La, mi larg in ti pé volay dedan. On fé revnir ali, apré on rajout zépis, hein. Apré, mi mèt zépis. Lé pa konpliké pou fé in sivé. Mé non, sa, li fé sa. Bin. In marmay dan son momon, i fé sa. In marmay dan son momon, i fé sa ? Bin. Bon. Madam, kosa ou ri konmsa, ou ? Hein ? É kosa ou sa fé avèk sa, ou la ? Di volay i manz. Volay i manz fèy banann ? I manz. Ah, i bay tout, eh. Volay i manz tout zafèr ? Ah, madam Boubache i di, volay i manz, moin donn volay avèk sa zété mèm. A nouri in ti pé an plis. Déza, bann volay la, lé gra. Ah, i va nouri ali konmsa, la. Ah, sa la, na omoin 4 kilo, in pé. Banna, oua, si ti manz, alor. Sheval, sa ni manzé. La Jet 31, sa ni manzé, li, la. Bonbon osi, sa ni manzé, li. Sa sé poi, sa. Ou la shanz marmit dot foi, in, parske marmit lé in ti pé tro pti, la, la. Pti, in. Donk, ou la transvaz ali dan in marmit in pé pli gran, in. Pli gran. Ou la pas de l'Airbus A360 a in Airbus A380. Ah non, sé pa A380, sa la, lé A380 pli gran, lé la, bin non. Bin. Isi, bann marmit, na touzour in nonb, in lavion, in. Ah bon ? Bin. Sé pou sa toultan fo pi manzé dedan, i voyaz. La pa tro luil parske sa lé gra, sa, in. Ouais, na tro gra. É la, sa atak lo masalé la, alor. Bin. Masalé kabri. Kabri. Ah. Fo dedan, alor. Mèt in ti pé de luil parske... Koman sa ? Fo dedan ? Fo dedan ? Ah. Mi ékout, mi ékout, in. Ah. Talèr di amoin, bin, fo dedan. Mé ousa ou aprann koz kréol, ou ? Bin, la, nou té isi, té. Ah, sé shantié. Bin, sa fé. Fo dedan, alor. Fo dedan, alor. Lé la, koi. Alé la, dousman. Kapot ali. Ah, mé tout d'in kou, alor, in kabri antié, alor. Shakinn marmit. Ah, bin oui, sa sé dé Airbus A380, sa. Eh, bon, bin, sé koi out ram bato la ? Sa, mon kuiyèr, moin, tourn mon kari. Mé ou la fabriké ou koi ? Ah non, sa, lé fé spésial pou sa, sa. Lé fé spésial, sa ? Bin. Sé in ram bato. Ah bon ? Ah. É toi, sé bann kuiyèr konmsa la, ou ? Sé pa moin, néna kamarad moin la, moin, sa. Ah bon ? Ah, li fé atiré, mi koné pa, in. Ah. In, donk, ou ram bato, non ? Ah oui. Ou ram dirog, in ? In kabri antié, in ? In kabri antié. Ouais, Johnny, ah oui, tès tout la, konbien kilo lavé apépré la, non ? Ah, la, lavé omoin in ti trantèn de kilo, omoin. O total. Mé la, kan ou bat ali, i rès sa. Ah, la, la, in bon ti pé, la. In. Ah, 15 kilo. In 15 kilo, la. 15 kilo. Ah oui. Shofé, shofé. Voilà koman i lé, in. Mé fé in ti pé an lo, parske apré... Non, moin na la sos. Moin na la sos, moin sèk pa tro sèk, koi. In, in. É la, ti pé lo kabri, koman i kui, anfin, i kui. I fé rovnir ali. É lo poulé osi. Poulé osi. Bin, pa oublié poulé osi, Jean-Claude. Ah non, mi oubli pa lo poulé. Ah, mi di aou touzour. Ah, ou di aou touzour. Néna poulé osi. Lé bon. Tanzantan, ou oubli, in. Mi oubli, in. Ah, lé bon. Fo in sivé, pa bezoin tro doré, ou koné. Ah, ouais, ouais. Sa va, Joanie, moin, Joanie, kosa ou fé avèk sa ? La kouré, in. La kouré kabri, bin. Ouais. La, é, bin, konm in ti pé tro marmit, i fé d'boi. Bin la, nou sa fé isi. Lo gaz, voilà. Lo gaz dedan. Ah, lé bon, la. Eh, ou la vi, tout mada, koman i lé ? Dopi talèr la, li nétoy mèm, li asik mèm. Sé marmit i travay, sa. Hein. Kan lo moun i ariv pa tro sal. Ouais. Travay fini, prop, prop osi. Ah, bin oui. Mé in moun prop. Hein. Pa bezoin tro, tro sal. Bin oui. Sé pa bo ditou. Hein. É moun i ariv, tout zafèr prop. Hein. Ou fé lé pla la, in ti pla konmsa, ou la fé, la limièr avan. Hein. Sé parèy, moun ki sa voyazé, hein, ti kouloir avion, ou la fé konmsa, té. Hein. Ah bon ? Ah, mi di aou. Bin, sa fé, ou sa fé sa, ou fé, mé momon i vé pa. Ah, i vé pa, é... Ah, sé konmsa, i fo fé rovnir avan. Mèt in ti pé zoignon désou. La di tout viann, konm mon papa, tout, la di, fo la viann, fo fé rousi. Hein, é la, sé tout fé. Bin la, bin, sé tout fé. Hein, mé sé pa tro, sa, de tout fason, oblizé de fé. La di lé méyèr, ouais. La, mèt in ti pé zoignon désou. Zoignon, tomat désou. Tomat. Ouais. Ay largé. Voilà. Ah, ou fé pa ti ta, alor ? Non. Sa, hein. Mèt in ti pé zoignon, in ti pé tomat, in ti pé lay. La, lé bon. Voilà. In ti pé zinzanm. Konmsa, lé bon, mé pa tro. In ti grin. Voilà. La, in ti pé d'sèl. Konmsa. Oui, sa, poiv, sa. Poiv. Poiv orient. Poiv, in ti pé poiv. Voilà, sinon. Ah, lé fasil fé kui konmsa, in ? Ah, lé pli fasil. In. Ah oui. La pa bezoin. Pa bezoin rès koté d'fé, sofé, tourné, tourné, sa fé lontan. Mé la pa bezoin kuizinié pou sa, non ? Ah non. In. Ah, la, bon, la, voilà, tout dedan. In, kaloupilé osi, mèt dedan ? Oui. Ah, tout. Voilà. La, ou va razout in pé zoignon dedan. Ah, la, in ti pé zoignon dedan. In ti pé tomat par dsi. La. In ti pé tomat. Voilà. Mé fo mèt de luil dedan, non, in ? Fo mèt de luil. La, fo mèt de luil avèk lo kaloupilé. In ti pé d'luil. Voilà. Ouais, in ti pé fèy kaloupilé. Voilà. La. La, ou mèt isi lo fé. Mèt isi lo fé, la, sa li bien kui, mizoté. Apré, ou tourn ali, tourn ali in ti kou. Apré, ou lès ali kui. Masalé, pou mèt. Ah, masalé, pou mèt. Ou oubli masalé. Oui, nou oubli masalé, nou, la. Oui, ou oubli masalé. Mèt masalé tout suit, la. Ah oui. Nou oubli masalé. Sa fé in kari kréol, nou, la, non ? Ben. In ti kuiyèr, dé ti kuiyèr, troi ti kuiyèr. Troi ti kuiyèr. Voilà. In ti pé pou la grès. In ti pé. In ti pé pou la grès. Pou la grès. Ouais. Lé bon, alor. Bon, ben, Joanie, alim to fé. Bon. Alé, dedan, alor. Ah, dedan, la, pa la sorti déor. Lé bon. Ramèn in ti kou, la. Eh, ramèn in ti kou, ramèn in ti kou ankor. La, moin la oubli safran, la. La oubli safran. Oh, té. Djao, djao. Oubli pa rien, mésyé. Non, mé la, la, tro, la, momon. Eh. Ah, la, sa va, la. Alé, la. Bon, lé parti pou vré mintnan. I mank rien. I mank rien, alé, osi. La, ou sa fé koi ? In ti masalé poul. In ti masalé poul ? Oui. Hein. Ah, nou pé rovnir viann konm dabitid, hein. Konm dabitid, hein. Donk, i sanz pa, tout lé troi viann la, konm nou rovnir la, hein. Voilà. Ou va fé bri spésial ? Ah ! La salé tap ? Ah ! Hein. Fé sho, fé sho, fé sho. Zoignon kultivé, hein. La, zoignon, hein. Ouais. Hein. In ram bato. Kosa ou fé, ou ? Bah, je suis venu comme ça, pour manger. Hein ? Je suis venu pour manger. Vni pou manzé ? Ouais. Ou lé aspèr kui ? Ouais. Ou atann kui ? Ouais. Ah bon, alor. É ou poin travay pou fé ? Non. Rien ? Rien. Bon, bin, lé bon, bin, alé, bat karé, alor. Bon, mèt in ti pé poiv. Poiv. Sa, sé koi sa, hein ? Zirof. Zirof. Sé pa bon, pé sé sof sa, hein. Ah ouais, la poud zirof, hein. La poud zirof. Voilà. Moin, dan sivé la, mi mèt touzour in ti kuiyèr kafé safran. Safran ? Bin. Ah, dan sivé ? Bin oui. Ah bon ? Bin. In, bonpé d'moun i koné pa, hein. Ouais. Ali noirsi lo kari. Arèt, ah oui, demann tout papié, koné. Ke, la ou di zandam i arèt ali ? Mé gard koman li lé la. Sa, moun, sa, Al-Qaïda, sa. Ah non, hein ? Al-Qaïda, non, sa, sété lé Zarab, sa. Sété koi ? É sété lé Zarab. Sété lé Zarab, mé akoz li zoué dan son barb konmsa, oh ? Bin, moin non. Ah, oui, Zarab, mi raz, moin, tazantan. Ah bon ? Mé la, nou la gardé tout sa la. Bin oui, fo gardé sa. Ah bon ? Bon, alé la, mi azout lo vin. La, sa va èt lo vin ? Bin. Ah. Bon. In boutèy, hein ? In boutèy. Eh, mé sé in bon vin, sa, hein ? Ah oui. I avans ? Ah oui, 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 oui. Mé i komans kui, hein ? Ouais, i komans mizoté. Sa, sé lo kari la Koré, hein ? La Koré, sa. Enfin, masalé la Koré. Alé, parèyman, de tout fason, na masalé dedan, hein. Bah oui. Ah, lo dé i lèv bien. Ah, la, oui. Ah ouais, sé mon momon, di amoin. Ah, lé bon, alor. Ou rogard télé, li ? Ah oui, moin, mi rogard bien Kanal Austral, tou lé zour. Ah. Ah oui. Ah bon, alor. Li, alon pas in ti kou, mé li la ont. Li la ont ? Bin. Ah, mé pou linstan, li va gardé, apré li va ni. Bin. Bon, bin, sé pa la moin laba. Bon. Kosa ou fé, Bach ? Mèt zoignon pou kabri, va salé. Ah, pou kabri, la, lé bon, alor, kabri, alor. La, lé bon, la, nou komans rousi ali, la. Ouais. Zoignon o dépar, hein. Zoignon. In bon ti pé zoignon, la, hein. Ah oui. Ah, la, avèk toi, lé gars. Ah. Zoli, hein ? Zoli ? Ah oui. Sa, lay, hein ? Lay, dèk lo zoignon fine revnir, i mèt lay dedan. Mèt lay dedan. É apré, ou va tourn ankor. Ah oui. Hein ? In métié, sa, ah, tournèr, oui, la ? Tournèr. Hein. Mé la abitié, kan li bat béton tou lé zour, si ou vé. Hein ? Mé la abitié tourné. Sé la mèm ou gingn tourné. Sé koi sa, lot min la ? Silon. Silon ? Bin. Hein ? Donk, sa razout silon dedan. I razout in ti pé silon dedan. La ou va oir lo DS, la. Lo DS la lévé, la ? Bin oui. Sa son parfin, sa. Ouais. Kosa i ri, oh, madam ? É ou fé la kuizinièr, sa ? Oui. Ah, mi azout zinzanm. Ouais. Koman la ? Zinzanm, ma mèt in ti pé, mé pa bezoin ravazé, hein. Ouais. Parske banna i paré sa fé ravaz in pé lo soir. Ah bon ? Mé koné pa poukosa, hein, ah bon ? Ah. Madam, oui, a Mayotte, laba, la. Hein, kosa néna i fé ravazé zinzanm osi ? Kola. Kola ? Ouais. Hein, a Mayotte, na kola ? Ah oui, na kola. É kola, koman i fé, i marsh ? I marsh bien. I marsh bien, apré, oui, fé boul, fé déga, sa. Hein ? Fé déga. Fé déga ? Ouais. Ah. Non, kan safran anba, non ? Néna safran anba, bin. Néna, alor. Néna, bin. In bon ti pé, hein. La, sa mèt son koulèr, la, hein. Maurice, banna i apèl la koulèr, la. Koulèr. Hein ? Lé rouz. Eh, mé nou, lé zone, nou, safran. Ah. Parske piman, hein ? Piman. Mé fé la, donn paké, tu vois. Ah, ah. Hein. Su lo koin laba, li kout in ti pé. Li kout in ti pé dolo. Koman ? Pou dékout ali. La fo tourné. É la, ou razout masalé, hein ? Bon ti pé masalé, hein ? Ah oui. Prèsk koi, 400 gram masalé omoin ? In ti pé plis. In ti pé plis mèm ? Tourné, ramé, ramé. Donk, néna fé pou razout dedan ? Ah oui. Voilà. Fèy kaloupilé, hein ? Fèy kaloupilé. Ou mèt pa, machin, ou tamarin ? Non, tamarin, lé pa bon, mi èm pa tro tamarin. Ah bon ? Néna in pé demoun i gingn mal o vant, i di. Ah bon ? Bin. Bon, ok. Voilà. Dé ti, néna in bon ti pé la. Ah oui. Ouais. Bin, néna in bon ti pé kari osi, hein. Ah ouais. É ou koup pa tomat an ti morso, hein, ou koup ali an kat. Ah, bin non, mi koup ali an kat. Ouais. De tout fason, sa i fonn dan la mèm, hein. Bin oui. Avan, li sa fonn dan, li fonn. Ah. Sé koi tout sa demoun la ? Zot i gard sheval oubien la rivièr ? Zangi, zangi. Zangi ? Hein ? Sheval, zangi. Paolo, kosa zot i gard ? Sheval. Zot i gard sheval ? Oui. Na la rivièr laba, oubien gard sheval ? Ba, nou gard in pé, gard pou lo doté. Roland. Sa. Ah oui. Koman i lé ? Sa va, ou mèm ? Hein, sa va ? Ah, ou shèf shantié shé Kaz Kréol ? Oui, oui. Hein, in dé shèf shantié, parmi. Oui, parmi, shèf shantié, bin, na konbien d'tan ou travay shé Kaz Kréol ? Ah, Kaz Kréol, i fé dé zané, dé zané, alor. Dé zané, oui, voilà. Ouais. Dopi... Ah bon, alor. Ouais. Bin, la, finalman, mi koné dopi 91. Dopi 91, avèk moin ? Bin, mi koné, té, bin, la, di pa sa, banna ki mèt vié konmsa. Oui, bin. Lé vié mèm, bin. Sé lontan, hein, bin. Bon, la, i donn konzé, la, kosa ou fé in pé pandan vakans, la ? Bin la, moin ankor shé moin pou tèrminé. Hein, ou la fé out kaz, ou la ? Bin, fé mon kaz. Donk, ou profit dan konzé pou fini in pé bann kaz. Fini, bin. Ou pa bann kaz, bin, mon kaz amoin, bin. Hein, mé prèsk fini, la. Fine rant dedan, non ? É ma gingn in kou d'min de la par Kaz Kréol osi. Ou travay la, hein ? Hein ? Ou travay la, si i èd pa ou, koman i sa fé ? Ou sa pa rod in kou d'min avèk in ot. Oui, bin, la, di kou, i arèt amoin in pé finision, garaz, finision, é bin, é ma fine abité dan omoin 2 moi, la. Ah, bin, lé bon, alor. 2 moi, bin, ok, alor. Hein, é shé Kaz Kréol, bann kaz ke nou fé la, lé pa tro konpliké. Non, hein, non. Travay pa tro dir, ah, bin, nou mèm, bin, nou mèm, avan, nou fine fé dé shoz pli difisil ke sa, avan, hein. Ah bon, alor. Bin oui. Mé atann, Bobèch i apèl lot koté. Kosa i ariv, Bobèch ? I akomans lot. Bin, lé bon. Bin, Bernard, mi sa oir ali, moin, alor, hein. Bin, lé bon. Mi sa oir ali. Lé bon. Lé bon. Ah, ou sèrv touzour lafèr la, alor ? Ah oui. Lé bon, mi mont pa sou tann sèrvi. Ah non, non, non. Parske lé intèrdi a la télé. Ah oui. Hein ? Lé bon, alor, OK. Koman i lé ? Marc, sa, Jean-Claude, sa va bien ? Sa va ? Oui, bin, la, pou la plonbri i fé isi zordi la ? Hein, ah, ou plonbié ? Hein ? Mé nou la fé shoval. Ah, nou fé shoval. Lé bon alor, hein ? Rodon, lé bon ? Ah oui, trankil, relax. Ah, bin, sé le solèy, la shalèr, oui, oui, ouais. Lé bon, la pa rien pou pèn zordi ? Ah non, zordi, non, sa va. Lé bon, hein ? Zordi, nou la ni pou aprésié, manz in ti repa, trankil, partaz in bon moman. Lé bon, alor, OK, alor. É la barb la, in zour ou lot, i fo koupé, mé koup sa. Ah, bin, on verra bien. Ah bon, an fonksyon dé tan ? Sé pa ankor, voilà, voilà. Ouais. Mé kan ou fé la pintir, la, pou fé la pintir, i tonm dan la barb la ? Non, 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 o kontrèr, i protèz amoin in pé du solèy é... Hein, mé ou na plis la barb ke shové si la tèt. Oui, sé normal. Sé sir. A in sèrtin az, on pèrd lé shové, sé sir. Ah bon, alor. Eh, bon, bin, sé pa la, moin, lé bon, mi vien, mi vien. Mi antann parl in pé de son barb. Hein, lé bon, bon. Alor la, kosa ou fé ? La, mi sa fé in masalé poul. In masalé poul ? Voilà. Hein, lé vilin, masalé poul, non ? Bin. Mé di masalé volay, non ? Di masalé kok. Bin non, mé sé pa in kok. Mé bin, apré, bin, i trouv le dézèf dedan, di sa poul, pa kok, hein, mèrd. Ah bon ? É la, ou la fé in trou konm dan in volkan, é ou la lav lé zoignon o milié, hein ? Lav lé zoignon o milié, bin. É bon, alor. Sa sé la trip sa, Daniel ? Oui, la trip. Hein, ou la fine bien nétoiyé ali la ? Bin, ma bien déviré, dégraté tout, ma pa donn lo sho. Ouais. É la, ou sa mèt in pé de vinèg avèk, koi, demin ? Ma la mèt. Ti mèt vinèg la ? Bin, ma brosé, ma mèt in pé gro sèl, ma bros ali. Ouais, ouais. Mé la, lé prop, li. La, lé bon, alor ? Lé bon, ouais. É la, kosa i pé fé avèk sa la, sété, hein ? Ah, ou pé pa kui tout suit. Fo kit ali dégouté, apré, ou va mèt dan le konzélatèr. Ah bon, alor ? Apré, dèk ou vé fé kui. Ah, mé konm zordi, la, pou fé zafèr manzé, vo myé lès dégouté in pé, épi apré, va mèt dan le konzélatèr. Hein, va fé in masalé avèk la proshèn foi. Ouais. É bon, alor, masalé la trip, la pans. Mèt brinzèl dedan. Ah, mèt brinzèl. Mé lé lon pou nétoy sa ? Ah, bin, la, i pran omoin 2 zèr d'tan, la, pou... Non, bin, si in moun na pa pasians, fé pa sa, li. Li la pa fé sa, sa pa pasians. Non. Hein, hein. Ah, ou na pasians, ouais. Ah. Sa pasians i géri la gal. Ah, pasians i géri la gal. Bin. Hein, mé pou la gal, hein, non. Pasians, sé bon, hein. Mé bon, alor, OK, alor. Bon, ma fini revenir lé zoignon, lé bon. Ouais. La, mi mèt lay. Ouais. Zinzanm. Voilà. Silon la, lé partou sa, hein ? Ah oui. É sa, sé parfin, mi di aou. Ah. Mé dan le sivé, pa mèt ? Ah, dan le sivé, non. Dan le sivé, non, hein ? Non. Voilà. Le sèl. Sèl. Eh, in bon ti pé de sèl osi la, hein ? Ah, mèt pou alé mèm la. Ah, mèt pou alé la, alor. Ouais. Ou koné, sé 7,5 gram de sèl par pèrsone, hein ? Par zour, hein ? Hein ? Jean-Pierre ? 10 gram, non ? Sé 7,5 gram de sèl par zour par pèrsone. Isi, on manz omoin 20 gram, nou. Bientôt, on va vous concocter un petit coq au vin. Ah, ouais, il paraît que c'est toi qui viens faire la cuisine bientôt, là. Oui, et il faut voir avec le patron s'il veut un coq au vin blanc ou au vin rouge. Ah, je préfère au vin rouge, moi. Vin rouge, ah, non, mais tu as dit, il faut voir avec le patron, mais je sais pas, moi, qui est le patron. Jean-Claude. D'accord, alors, ok, alors. Et donc, tu prends ta retraite aussi, toi ? Oui, tu travailles plus ? Je prends ma retraite, oui. Ah bon ? Comme Yolande. Yolande. Oui. Bonjour. Bonjour. Ah, ou lé bien ? Ah oui, heureuse d'être là, de voir ce décor, il est tellement agréable. Ah. Les dépaysants, mais vraiment, nou lé bien. Ah bon, 20 ans chez Case Créole ? Ah oui. Et ou pran retraite aujourd'hui ? Ah, retraite, non, mi vé pa antann parl de retraite. Mé sé koman alor ? Ah non. Ou arèt travay ? Mé mi fé in ti poz de relax. Voilà, mé mi sera toujours en contact avèk zot. 20 ans, kit amoin, sa va, apré ? 25 ans, et rien à dire. Ah. 25 ans, un quart de siècle. 25 ans avec moi. Un quart de siècle, mais vraiment avec un patron formidable. Ah bon ? É ke mi remèrsi zordi, mi atann pa kou lé mor pou dir, ah, sa lété in bon patron. Non. Ah. Mi di tout de suite, spontanéman, 25 ans avec, non pas mal au cœur, mais vraiment avec beaucoup d'émotion. Ah bon ? Voilà. Attends, maintenant, hein, c'est... Plèr pa, plèr pa, plèr pa. Oui, non, non, mais Jean-Claude, i koné, mé lé émotif. Voilà. 25 ans, i pas pa léponz konmsa, hein. Ah bon ? Ça, tout le monde, il pourra le dire. Lé bon, alor. Mais c'est vrai, émouvant, mais bon, la vie arrête pas et jamais, mais sera séparé vraiment d'une famille ke ma la eu, une deuxième famille. Voilà. Lé bon, alor, ok, alor. Ok. Mé mi revien talèr parske, bon, bin, mi tann di amoin konmsa, la, vien vit moin, la, sa mèt safran dedan. É mèt safran, mèt masalé. Mé la, ou apèl amoin, di amoin fé vit, é apré, ou tronp mon kont, safran, masalé. Hein ? Oui, la. Hein ? In ti pé safran. Voilà, voilà. Hein, Bobèch, Yolande, talèr i dizé ke li na 25 an avèk moin. Hein ? Oui. Ah, ou osi parèy, 25 an. Parèy, parèy. Zot dé la rantré an mèm tan, zot, non ? Oui, an mèm tan. Mé akoz èl i pran son retrèt, ou pran pa ankor, ou ? Ah, ben, èl i vé pa pran non pli, èl i di, ou parl pa èl de retrèt konm èl la. Ah. Alor, ou na lidé travay, èl i èm bien son patron. Èl va fé in ti poz. Ouais, ouais, parske li èm pa le mo retrèt. Li èm pa. Hein, mé ou, koman sa va, ou ? Ah, ben, moin, ma voir koman mon tan va arivé. La pankor désidé, la. Eh, ou trouv pa mi lé tro jenn pou alé an retrèt, kan mèm ? Alor. Ah, mèrsi. Mi mèt mon masalé, hein. Mé bon, mèt out masalé, la. Hein ? La mi rousi le masalé. Ouais. É kan ou pran out retrèt, ou ? Demin. Demin, ou pran out retrèt ? Ouais. Hein. Ah bon ? É kosa ou vien fé la, ou travay shé Kaz Kréol, ou ? À moitié. Koi, à moitié, ou travay shé Kaz Kréol, ou ? Je travaille, mais je suis pas payé. Ke koman sa ? Kisa sé patron la, i fé travay aou, i pèy pa ou la ? Ben, c'est toi. C'est moi ? Oui. Mais, eh, je fais pas travailler les enfants, moi. C'est interdit, ça, par la loi. Ben, faut pas dire. Faut pas dire ? Non. Et tu fais quoi alors comme travail chez Case Créole ? Tu fais rien ? J'appelle les gens. Tu appelles les gens ? Ouais. Pour faire quoi ? Rien. Ben alors, donc tu fais rien alors ? Ouais. Hein, hein ? Tu réponds au téléphone quand on est tout seul au bureau. Voilà. Voilà. Hein, hein ? Ouais. Quand tout le monde est parti, qu'il reste que toi et moi au bureau, donc tu réponds au téléphone quand moi je suis pris avec un autre téléphone. Voilà. Voilà. Et tu veux combien pour ça ? Beaucoup d'amour ne suffit pas ? Deux panini. Deux panini ? Ouais. Mon Dieu Seigneur. Bon, bon, bon. Hein, bon, ben, je rajoute tomate là. Voilà. É tomat, ou koup an gro konmsa mèm, ouais ? Oui. Voilà. Parèy. Ok, alor. Sa, ou vé koup an pti, koup an pti. Hein, hein ? Mi koup an gro, mi koné lo kui dedan la. Ouais. La, mi kouvèr ali, mi sa lès mon tomat kui apré. Lé bon, alor. Maroni apré. Mé lé bon, la. Kaloupilé, la rajouté ? Pi sa, mi azout sa, épi lé bon. Ah ouais, parske té pankor. Dopi talèr, on diré li oubli in pé kaloupilé la, hein ? Ah. Ouais. Lé bon. Lé bon, alé, alé, alor. Alé, ou. Christelle. Oui. Koman i lé ? Sa va, ou ? Ah, ou fé koi, ou ? Ah, moin, koman sa, koi, la fé in ti sofa ? Hein ? Christelle. Oui. Ah, ou sé la fiy de papa, ouais ? Bah oui, forcément. Hein. Lé bon, alor. É kosa ou fé shé Kaz Kréol, ou ? Les dessins, fé lakèy. Ouais. Fé in ti pé tout la mintnan. Hein, lé désinatris. Ouais, sa mèm. Mé koman sa sé fé ou lé devni désinatris shé Kaz Kréol, ou ? Ben, à un moment donné, il fallait choisir une affaire, du coup, mi sa travay avèk papa. Ah, ou pas travay avèk papa ? Bah oui, lé myé. Lé myé ? Oui. Koi, lé myé péyé oubien na plis de tan lib ? Ah non. Hein. Je crois pas ça. Ah bon ? Ah non, non. Omoin konmsa, kan ou la bezoin bat karé, ou gingn alé bat karé. Ouais, k'i fo rès tar le soir, i fo rès tar le soir, oui. Ah bon, alor, oui. Ou vé dir konmsa, mé in mové patron, ou fé travay aou dir ? Ben. Ah ouais, di pa tout le monde, non, hein ? Regard sa, ou antann sa ? Yolande, ou antann sa ? Hein, la di konmsa, mé in mové patron, ou fé travay tar. Oh, ou lé méshan. Lé bon, alor. C'est que le début, ma fille. Oui, ben, ouais, ouais, 5 ans déjà, ouais. 5 ans déjà, shé Kaz Kréol. 6 ans, ouais, même. 6 ans shé Kaz Kréol. Ouais. Ouais, déjà. Ah bon, alor, donk, na in bout de tan, alor. Ah oui. L'expérience, i komans arivé. Oui. Atann, kan nou nora konm Yolande, 25 ans, la, shé nou, la, hein. Ah non, mé... I pas vit. I pas vit, hein. Très vite, hein. I pas vit, 25 ans ? Moin, on diré ke, ben, na 2, 3 ans, mi koné Jean-Claude. Alor, moin la débuté à La Réunion avèk Jean-Claude. Jean-Claude la apri amoin bonpé de shoz dan le batiman, ke mi la arivé, mi té travay dan la méri oparavan. Ouais. Donk, arivé à La Réunion, le batiman inconnu, hein. Donk, li té in pé mon chef, l'initiateur, anfin, vréman, moin la koni bonpé de shoz é sé pou sa, moin na in gran rekonésans zordi, mèm si mi travayra pi dan le batiman, mé la rekonésans lé la parske vréman, moin la débuté avèk in bon mèt. Ah bon. Voilà. Eh, i fo dir osi ke ou travay pi dan le batiman, mé ou rèstra touzour avèk nou, parske ou sava dan le bien-être mintnan. Ou kit Kaz Kréol pou alé shé Bien-être Kréol. Voilà. Voilà. Donk, avèk le centre de bien-être, moin la voulu fé in ti rekonvèrsion pou ne pa vréman rès inaktiv. É moin la pu trouv kékshoz vréman i tien amoin à kèr, ke mi èm. Ah, ah. Donk, sé la réflexologie plantaire. É mi invit tout le monde à venir découvrir, shé Bien-être Kréol, bien sûr, la réflexologie plantaire, mé lé à votre disposition. D'accord. De toute façon, Bien-être Kréol, tout le monde i koné koman i fo fé pou apélé, hein. I apèl soi shé Kaz Kréol Construction, soi shé Kanal Austral. Exactement. De toute façon, Bien-être Kréol fait partie du même groupe. Voilà, tout à fait. D'accord, alors, ok, alors, ben, lé bon. À bientôt. À bientôt. É ou, kan ou pans a out rekonvèrsion, ou sa rès dan le désin ? Ah ben, 25 ans. Non, il commence, hein, il commence aussi. Il commence, alors ? Ouais, ça va un petit peu chez Bien-être Créole, des fois, un peu de gestion, un peu machin. Ouais. Donk, ou travèrs in ti pé ant Kaz Kréol é Bien-être Créole. Voilà. Voilà. Juste à côté, il est bien. Voilà. Mé bon, bin, mintnan, ou na dot désinatèr ki donn in kou d'min. Oui. Ou lé pi tousèl. Bah oui. Avan, té tousèl. Oui, avan TBC, té tousèl. Ah, dakor, alor, OK, alor, bon. Ou la fé dé toast. Oui. Hein, dé ti toast de koi ? Mi voi in ti kou. Sé koi sa ? Ah, dé toast o foi gra, dé sosison é tousa, alor. Hein ? Bin, bon, bin la, nou na pa k'i moun, nou, la. Regard la kantité néna la, dan le déor laba, par isi, par la, lot koté. Ah, bin, bon. Bin, de tout fason, lé midi, dan in instan, nou manz, hein. Ouais. Dan 1 èr d'tan, apépré, na ankor in bon ti pé d'moun pou arivé. É apré, nou manz. Lé bon ? Robert, sa i avans ? Oui, sa va alé, hein, dousman. Dousman, dousman ? Oui. Ah ouais. Alé, masalé la. Sa, mon tomat fine kui, vien oir in ti kou, la. Vien oir in ti kou ? Ouais. Ah, fine kui, la. Lé pa kui, li lé... Gro masalé. Hein ? Ah, bin, lé bon, on va dir, top. Balou, ou la gouté ? Ah oui, nou la fé lé dos. Nou la fé lé dos ? Ah oui. Hein. Eh, Balou, akoz moin i apèl aou Balou ? Hein ? Akoz i apèl aou Balou ? Mi koné pa, moin, dopi tan pti, Balou, dan mon non, sa. Balou ? Ba. Hein, sé pa in désin animé, sa ? Ah, mi koné pa, moin. Lot kasé li ankor, té. Ah. Sa va, nou fé désin animé, sa, dé ti nounours, sa. Non, non, eh, sa lé bon, mésyé Bobès, trankil. Ah bin, néna moun la arivé, nou koné la, Michel. Koman i lé, Michel ? Pé alé. Sa va ? La grandi, té la. La grandi, ba, hein ? Eh, ou koné ke out zénérik k'ou la fé pou Plézir Kréol, i tourn déza, hein ? Ma vi, talèr la sur Facebook. Ou la vi, hein ? Ba, koman ou la u lidé de fèr in zénérik konmsa ? Parske sé ou l'infografis de Kanal Austral. Ba, sé ou la donn amoin lidé. Di pa té, la, mi poz aou la késtion, la, ou fo sa di tout le moun. Avèk François Auré. Avèk François Auré, hein, François Auré, Jean-Claude Coindin é Michel Coindin. Voilà. Lé troi lé a l'orizine de se zénérik, nouvo zénérik pou lané 2017 de Plézir Kréol, hein. Bin, moi de janvié va shanzé, anfin, va amélioré in ti pé, la, la pa gingn le tan. Ah, ou sa amélior in ti pé ankor, alor. Bin. Mé bon, bin, ou na in ti problèm, ou, parske a shak foi ou fé in afèr, hein, toultan ou vé amélioré, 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 mé a in moman doné, i fo arété. Bin non. Hein. I fo amélioré mèm. Hein. Gard aou la pa amélioré la. Hein. Bin, lé bon, alor, é konmsa, i koz avèk son patron ? Hein ? Sé in pèrfèksionis. Hein, pèrfèksionis. Ouais. Sé in vié, hein. Ba, madam fine abiyé, alor ? Ba oui, ou lé pi konm talèr la, alor ? Mé demin matin la, fine travay fini. Bin la, fo shanzé in pé osi, tazantan. Shanzé in pé. Ba oui. Hein. Mé ou kosa ou boi, ou la, hein ? Bin, mi boi koka. Sé in koka, sa ? Bin. Ah ouais, sé in koka oranz. Bin. Bin, é ou boi pa lalkol ditou ? Non, sé relizié islam, sé boi pa lalkol. Lislam boi pa ditou lalkol ? Ditou, ditou. É fim osi ? I fim sigarèt, bon, i gingn alé, mé pa intèrdi. Ah, ou non, ou fim pa, ou ? Ah, mé non. Bin, ou lé a fon, ou, hein, dedan, hein ? Ah, mi touzour règleman. Ah, ou touzour réglé, hein ? Voilà. La relizion, sa, ou yèm bien, sa, hein ? Mi yèm, mi yèm ziska lé mor. Hein ? Ziska lé mor, mi yèm, mi yèm ziska lé mor. Kèl lé mor ? La, kèl lé fini, atann, tousa la. Ah, ziska la mor. Ziska la mor. Ah, dakor, dakor. Ziska la mor. Ziska la mor. Bin. Ah bon, alor, dakor. É la relizion mizilmane, lé... Sé intèrdi pou boir lalkol. Ouais, mé néna zafèr la, zot na droi kat fanm ? Bin, néna droi fo kat. Kat fanm ? Kat fanm, néna droi islam. É aou, konbien néna ? Néna inn mèm, moin. Bin, akoz sa ? Si ou na droi. Bin, néna droi, bin, soigné. Ah, i fo soigné apré, alor ? Bin, mèm i bat pou soigné, la di fé kat fanm ankor, hein. Hein. Kat fanm pou relizié islam. Hein, lé bon. É amoin, mi gingn pi, moin. É a Mayotte, laba, néna bonpé d'om na plizièr fanm ? Bin, néna moun néna kat, néna troi, bin, amoin, mi gingn pi, moin. Ah, ou gingn pi ? Gingn pi. Avan, té gingn ? Mé avan mèm, mi gingn pa. Ah bon ? Bin, inn mèm batay pou soigné, té. Inn ou batay pou soigné ? Ah bin, fodra mi fé dé, troi konmsa. Sé mor, sa. Ah bon ? Bin, lé mol mèm, Jean-Claude. Ah bon, lé mol ? Bin, lé mol. Ah, dakor, alor, bin, lé bon, alor, OK. Bin, OK, alor. Bon, bin, eh, le kabri, la, se matin, kan nou la tué, la, hein ? Li té pa halal, li, la ? Sé halal mèm, konmkoi mi fine di, islam. Ah, donk, sé pou sa ke kan la tué, ou té falé ou koné la. Voilà, ou lé la, vé dir, halal. É koman ou fé kan pou rann le kabri halal ? Bin, bismillahirrahmanirrahim, sé halal. Ah, dakor, i fo fé sèt prièr la, alor. Voilà. Mé lé pa konpliké, non ? Non, sé fasil pou... Koman ou di, koman ou di ? Bismillahirrahmanirrahim. Ah, donk a shak foi kan ou ti, sa. Sé konmsa mèm. É apré, lé bon. Apré, lé bon, apré, i manz. La, donk, ou pé manzé la, non ? Oui, i manz. É lo poulé la, té fé, la pa été fé ? Bin, lo poulé, Donk, ou manzra pa poulé zordi ? Bin, ou manz kabri. Poulé osi, bin, poulé osi, mi manz, mé pa tro, tro. Mé pa tro, tro. Bin. Hein, lé bon, alor, OK. Bon, bin, bon, la proshèn foi, nou sa manz ansanm ankor, la. Bin, lé bon, bin, tout lo moun i abit la Frans, i di, téléfone amoin, bon, lé bon, reportaz la fé a Mayotte, tout. La di, lé bon. Tout lo moun, lé fami i gard reportaz la fé a Mayotte. Hein. Ziska mintnan, é moun i abit la Frans, oh, i apèl amoin. Hein. Bin, reportaz la fé a Mayotte, sé bien fé. Hein. Mé la di, mé tou lé zour, mi fé. Ah bon ? Bin, in zour, mi fé touzour, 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 touzour. Dakor, alor. Voilà. Alé, bon. Bon, nou sa manzé alor mintnan. OK, mi ma fé moin. Hein ? Mi ma fé moin osi. Ou la fin osi ? Ah oui. Ah bin oui, ou la vi lèr, hein ? Ah bin, la midi déza, kosa ou di. Hein ? Mé toultan ou koz in bonpé la, ou gingn pa koz in pé ? Non, ma pankor gingn lélan, talèr na fé. Akoz i fo bien gingn lélan pou gingn kozé ? Non, talèr na kozé. Ah, ou si pou lélan, gingn pa kozé ? Hein ? Kas lo kou, la. Kèl kalité lélan i fo ? Anrozistr pa sa. Kèl kalité lélan i fo ? Hein ? Non, o zis kosa zordi, kosa ou vé koné tout la. Bin, mi koné pa, moin, ou la travay in an shé Kaz Kréol, la, ou ariv la zordi, koman ou san aou, mi sé pa, moin. Non, lé zané i pas tro vit défoi, astèr. Ah bon ? Bin, la, sèt ané, par égzanp, la, nou la form in lékip de zèn, Hein. Lavenir de Kaz Kréol. Hein. Momon lé bien motivé, mé lané la pas tèlman vit, nou la pa konpri rien. Tèlman k'la ariv dèrnié zour konzé, ou la soul tout bann la. Ah non, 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 pa soul pèrsone, pa soul pèrsone, ou soul sa, ou soul sa. Hein ? Parske bann la, bann zèn la travay bien, travay. Non, sa sé in pé de plézir, de remèrsiman de bann marmay, la fason la travay pou moin zordi, pou travay pou ou osi. Ouais. La fason zot la travay, zot kouraz, zot bone volonté, lo réspé sirtou. Ouais, ouais. Mé sé pou sa mi té kontan, mi di, mi fé in ti kou pou zot. Ah bon. É ou mèm pa di amoin vien boir in kou èk zot. Moin la oublié. Ou la oublié. Ah, moin la oublié. Ouais, ouais, ouais. Ou la oublié. Hein ? Parske moin lavé, konm imazine, imazine plis lo travay ke fini lo travay. Ah bon, parske mèm mové patron ? Non. Mové patron ? Non, o kontrèr, ma pa di sa. Ah bon ? Ouais, in bon patron, moin, non ? Ouais, sirtou. Sirtou ? I annuiy pa zot tro. Non. Hein, son mové kout pié dan dèrièr kan i travay pa. Non, i trouv, ah, i trouv pa sa. I trouv pa sa ? Non. Dakor. Parske ou na tèlman konfians an nou ke ou travay, marsh touzour dèrièr ou. Hein. Ba, ah bon, alor. Na pa bezoin. Pi, alor, na pa bezoin. Ah, konbien d'tan ou lé avèk moin, la ? Bin, tout mon vi. Tout vi, ou lé avèk moin. I fo dir tout mon vi. Koman sa se fé ke tout bann boug la, la, na dé zané, dé zané travay shé Kaz Kréol konmsa ? La pa parti, la rès la mèm, hein ? Kaz Kréol, na 20 an. Ou na 20 an ? Ah, mé oui. Oui, oui, apré, in ti pé avan, kan mèm, travay ankor in ti pé avan, oui, kan la, té port pa Kaz Kréol, té port J3C. J3C, mèm avan J3C, nou la touzour travay pou ou, la. Oui, bin voilà. Sé sa, sé pou sa mi di, ou na tout mon vi. Tout vi ou travay pou moin. Tout mon vi. Voilà. Bin la, mi doi aou bonpé zafèr. Ah, non, non, non. Tout vi ou travay pou moin. Hein ? Non, non, non. La, non, mèt la rolèv dèrièr. Oui, non, momon lé la, momon lé né ladan, la grandi ladan. Hein. É zordi, nout ti zanfan, li lé né ladan. An Kaz Kréol mèm. Kaz Kréol mèm. Ah la la. Kaz Kréol, li fé parti dé vièy, vièy zantrepriz néna La Rényon, hein. Bin, in dé pli vié, vréman. É néna bonpé, i vien, i sava, i fé, mi arvien, mé anou touzour la mèm. Ah, nou lé la mèm, nou. Touzour la mèm. Kas ki briz, konm i di, nou lé la. Kas ki briz, nou lé la. Nou lé pou kréol, nou lé pou La Rényon, bin nou viv. É dé kaz, nou fine fé in paké, hein. Lo kont, nou koné pi. Koné pi. Ladrès, nou koné pi. Hein. Pourtan, solman, bann klian, i koné anou ankor. Banna i oubli pa. Mé anou, nou oubli parske na tèlman. Ah, tèlman. Tèlman. Hein ? Ouais, ouais. Konbien zané i rès ankor pou travay la ? Oh, mi kalkil normalman ankor 4 an lé bon. 4 an lé bon ? Ankor 4 an lé bon. Dan 4 an, ou trouv pi osi Kaz Kréol ? Bin, mé pa rès la, moin sa mi sava ankor la. Moin sa mi sava ankor la. Ou sava ankor ? Lé bon alor, OK alor. Bin, lé bon alor, OK alor. Lé bon, Jean-Claude, bone fèt azot. Alé, mèrsi bien é bone ané. Bone ané sirtou. Lé bon alor. Alé. OK alor. É soul pa tro d'bann jenn la, hein ? Inkièt pa. Lé bon alor, OK. Lé bon alor. Na lèr bon, hein ? Ah oui. Manuel, koman ou va, Lio ? Ah, i san bon. I san bon ? Ah oui. Ah. Tout à fait. Demann ali, Demann amoin ? Demann kosa ? La demandé si na pa la mizik isi andan. Fo in ti pé mizik. Non, fo alim télé, fo alim Kanal Austral. Alim. Fo alim Kanal Austral, bin. Ou gingn la mizik, fo alim Kanal Austral. Bin oui. Oui. Bin, sé normal. La, mi lé bien, an se moman, mi lé bien, bon. Akoz ou na lèr pansé konmsa ? Ouais, bin, touzour, pans touzour lavnir pou avans dovan. Ah bon ? Bin oui. Sé pou sa ou lé pansé konmsa, la ? Touzour, touzour. Ah, dakor. Nou sa in boug, moin, léléktrisien, la. Jean-Yves, koman i lé ? Ah, mé la, ouais. Sa va, pas in bone ané ? Ah, bin oui. Pas in bone ané, mé mi lé satisfé ke sak léléktrisien i fé pou ou. Ah. Oui, bin, hein. Mé sé moin lo pilié, hein. Ah. Mé konm Bondié i donn aou la limièr. Bin, lé bon. Ah oui. Lé pa mal sa, bin. Voilà. Konm Bondié i donn amoin la limièr. Bin, i donn la limièr, i donn la limièr osi out bann klian. Lé bon, bin, sé ou ki éklèr Kaz Kréol, alor. Bin voilà. Voilà. J'espère que les clients sont satisfaits. Bin oui. À mon avis, jusqu'à maintenant, personne n'a pas de problème. N'a poin de retombé, n'a poin. Bin oui. Voilà. Hein ? Moin lété kontan, néna 6 an mi travay avèk ou, mois de février, 1er février. Ouais, ouais. Hein ? Très fier de mon poste, très fier. N'a poin de problèm, néna in bon antant ant nou. In bon antant avèk tout le monde. L'essentiel, voilà. Ah, bin, au niveau des plombiers, la plomberie, le plombier, maçonnerie, le plaquiste, n'a pas de problème. D'accord. Mèm zot osi o biro, na poin de problèm. Problèm. L'essentiel, sé sa. De tout fason, in antrepriz na poin de problèm, sé in bon antrepriz, non ? Mé justement, bin, voilà. In antrepriz na poin de problèm, sé lamour, sé lamour d'une famille. Voilà. Enfin, lamour de l'entreprise. De toute façon, sé konm in gran famiy, sa, non ? Mé justement, bin, aou mèm, ou zordi. Ah, ah. Lé bien. Voilà. Lé bon, alor, Jean-Yves. Allez, à la prochaine, alors. Lé bon. Allez. Sa sé koi ? Bon, lo bol. Alé, bol, va-t-il. Alor. Voilà. Oui. Sé bon, alor ? Sé bon, astèr. Tout le monde mange, alor ? Bin, tout le monde lé asiz. Ah. Ah, lé bon, konm lé la, trankil. Lé bon, alor ? Trankil. É sé koi, i paré dan lé zorèy, i manz pa kabri ? Bin, sa, kabri, sa. Ah, ou manz pa, ah, ou manz kabri, mé i paré dan lé zorèy, i manz pa kabri. Bon, pi, atann, ou manz pa kabri ? Ah bin non, mé i mord amoin. I mord aou ? Non, mi manz pa parske... Voilà, du poulet. Mi di pa k'lé pa bon, lé trè bon, lo kabri. Mé mi èm pa lo gou. Mé mi manz pa lo mouton non pli, lagno é tousa. Tiens, voilà du civet, alors. Ah, voilà. Hein ? Oui, oui. Sa, moin, mi lé zafèr, sa, moin, mi èm bien dan lé zanfan. Eh, sé pa sa, lo pin. Sa va, mon pin, sa. Allez, les amis, bon appétit. Allez, bon appétit. Eh ben voilà, l'année 2016 est finie, l'année 2017 lé devan nou. É an tou ka, zordi, nou lété kontan parske nou la resu tout lékip de Kaz Kréol Construction, lékip bâtiment chez nous, dans le groupe Jean-Claude Coindin, qui réunit la télé, bien entendu, le bien-être, le bâtiment et plusieurs activités. Aujourd'hui, c'était l'équipe du bâtiment, enfin, en tout cas, pas toute l'équipe, parce que pas tout le monde a pu venir aujourd'hui, malheureusement, hein, parce que tout le temps, lé konmsa, hein, à chaque fois qu'on fait quelque chose, na la moitié i vien, l'autre moitié i vien pa. Eh ben, en tout cas, nou lé kontan pou sat lé la zordi. Ben, nou di tout le monde bonne année, bonne année 2017, et puis après, un grand merci à tout le monde. Hein ? Allez, ben, nou retrouv la prochaine fois. Merci. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.